Karbi Anglong District Disaster Management Authority pen COVID-19 akeso avur kachingrai nangji aputhak kachingvai. Sonju Phangcho aphan longle pithekthe Kanya Kathar arong arat. Joysing Tokbi arong chevoitanglo. Kardom, Karbi Prime Time along pen neli Sami Rani Timungpi, non arju-ik tha birta angton pen. Karbi Anglong District arlo ta COVID-19 akeso kelong aphai nangkebatbom ajok prapjin pen COVID-19 akeso avur pen kachingrai dun nangji aputhak Jangmi niphai 19 arni Karbi Anglong Deputy Commissioner Conference Hall along kachingvai patepdam. Sikjit kachingvai along Karbi Anglong DC Chandra Dhawan Singha, ACS Karbi Anglong Autonomous Council EM atum Khonsing Rongpi, Raju Tisso, Karbi Anglong SP Debojit Deori, DMCH Principal Doctor Sumitra Hakjar, Joint Director Kareng Rongpipi, lapen DDMA along saiphu atum chetongdunsi hithi arlo chojor chelang lapen Karbi Anglong Autonomous Council along sai keklem achokomar atum aphan COVID-19 angthek pa-en nangji lapen kenangji ason aputhak kachingvai padopon. Kanya Kathar arong arat atum ke Sonju Phangcho aphan longle jor longle. Sonju Phangcho konatsi longle kenamdun ma halatum alongle chohangnon. Lasi alongle ke pini keseng vongvong lapen nangkedo lapu kali pusi Kanya Kathar arong arat atum pherangke atum angno ningje. Kanya Ingti arong lake 1965 aningkan phiphu akai ahut pen kachokim arong lapen rong asar kachebatvek arong. Anparta methang alongle veklo pu kachepathekji aphan ASDC kachari kachalom ahut 1997 aningkan don 39 aphan annual kiras patta pilo bonta 2003 aningkan Karbi pen Kuki aron pen ajok rong isi ta che-o tekangsi Manja along chepachongdam nangkoklo. Karbi pen Kuki aron jutdet pen methang ke-o tekang arong man along nangcherapthulo bonta hem rit lapen biri bithung nangchepangchoji pu kevang ahut anke laso alongle ahemphu ke Sonju Phangcho pulo. Lasi laso alongle ke Sonju Phangcho alongle kali. Sonju Phangcho aphan ke longle ta jor longle lapen longle ta pithekthe athe nelitum henlo ahokpet alongle ke pusi Kanya Kathar arong arat Dorsing Terang, Sarlongki Ingti, Basapi Teronpi lapen Rina Katharpi atum pen pachini. Ke netum non le nangkeseng, non le nangkedovong kali, netum ho nephi akai nephu akai pen ta daksi do. Lasi netum an dak alongle bang netum an ke pithekthelo, netum an cheterek kacheterek thai avelo, netum ke dak heno ne longle ne phelanglo, netum ke dam athai ta avelo, pusi netum ke laso longle bang pithekthelo alangli Sonju Phangcho aphan pusita. Patta do ke? Patta do, netum la 1997 apatta do. Henlo patta ta. Hala dak lo longle chehang nang thunui ya lo netum so lo pen ahin bang ke. Hala komatsi nangkejor ma hadak le chehang dam, hadak le longle sitame chehang oi. Kopi ma sitame hatum aphan binoi sitame dak Kanya Kathar arong pen bang ke pi masi thekthelo. Ajat nangbinoi sitame sorkar pen ahin ta labai nangrapdun nangpo. Netum rat asor ke netum chojor undi. Kanya Kathar arong bang inut ta ave, mane netum ke longle ave, phelang ave mati. Chojorji bom alongle ta ave lahenlo. Ladak laso area an ave, la jon chojorde napsi netum ke do thai dolang ma. Lasi netum ke chojorje bang si nangkejorpi. Lasi ma to nangkejorpi ne sitame kenamdun bang ke. O Bophong Terang. Bophong Terang si kejor tang ho. Sitame la relief camp kedo pen ajoine hu, laso Kuki aron pen ajoine hu. Bang nangjorpidetlo. Netum bang tong-ik the, Karbi atum ke ison pata kaphere ke asak pe do mati. Amatsi so kaphere pen ajoine bang thekthe-reklo. Amatsi ke bang la Bophong Terang nangjorpidet pusi pu. Anke laso Bophong Terang along kenamdun bang ke Sonju Phangcho tho lasi. La Sonju Phangcho daksi atum alongsi kenampo, hatum alongle longle phelang pi ma kenai sitame hatum along chehang oi, dak Kanya Kathar arong pen bang ke pithekthelo. Netum bang ke chini chinidunde, a Sonju Phangcho an chinine, a Bophong Terang aphan ta chinine. Lasi latum angbong nangchejokdun atum, lasi netum ke pithekthe. Netum ta osomar pen konatsi sarpi sarpo nasi ke kapthe kelang, nasi damthe kelang. Ilongle ke dak ave, area kaprek le kedo ta kali, lasi chini rengoi dak avelo, nephi nephu atepit ta daksi do. Lasi dam thekthelo. পট্টা আছে। আমি 1996ত আমি পট্টা কৰিছোঁ। তেতিয়া কাৰ্বি আংলং, তেতিয়া ASDC চৰকাৰ গঠন হোৱাৰ সময়তে, চলি থকাৰ সময়তে আমি সেই পট্টাটো কৰিছোঁ। তে আমি 1997ত আমি সেই পট্টাটো ইছ্যু পাইছোঁ। এতিয়া আপোনালোকৰ এই গাঁওখনত কিমান মানুহ আছে? বৰ্তমান আমি 39 ঘৰ আছে। চবৰে পট্টা আছে নেকি? অ, পট্টা আছে। চবৰে পট্টা আছে। আছে। এতিয়া আপোনালোকে মাটিটো এৰি নিদিয়ে নেকি? আমি মাটিটো অকণমানো আমি দিব নিবিচাৰোঁ আৰু দিব নোৱাৰোঁ। কাৰ্বি আংলং অট'নমাছ কাউন্সিলৰ সদস্য ছাৰ তুলিৰাম ৰংহাং দেৱক আৰু বিভিন্ন সংগঠন, অৰ্গেনাইজেশ্যনসকলক আমি অনুৰোধ কৰিব বিচাৰোঁ যে যাতে যেন আমাক সহায় দিয়ে। Kania Kathar arong alongle alam ke aputhak havar kangthur aterang atum ta adim along paledunsi Karbi Anglong Autonomous Council CEM Tuliram Ronghang lapen Karbi Anglong Autonomous Council EM in charge Land and Revenue Amarsing Tisso atum laso alongle alam ke along prapjin pen kachelangdun akenangsot pusi havar kangthur aterang amephu On Teron pen pherangke atum athengno pachinidun. Manghumi megilalo. Apatta non ilitum emek pen theklonglolo. 100 ni apatta alu chot krailo. Akiban ong erset erset lo. Patta lo. Lake non lake semar woi kalilo. Laso apot humri humpat damlo putangte ARO office settlement asai hem along longvekji ilitum. Si halabangso ASDC akai ahut longle apatta, 100 ni apatta, dak nombor pikrai aphi. Non ningkan 2019, 2019 ako Sonju Phangcho aphan labangso adim thot longle apatta kepithudet abangke kamanghu ke doveklo lake. Si labangso aputhak Karbi Anglong Autonomous Council atum langdun charivek nangji. Lapen anparta la jasemet Land and Revenue asai kam atum, a department atum asai cheklem pame nangji. Pulotangte ladak keduk dunji ke bangso kali, Karbi akhei lilo nonta. Si Karbi akhei alongle alongsi nonke Karbi hijan kachebohong nanglo, kacheputot nanglo, kachesorsar keche nangkoklo. Si laso along lake inut ilongvet alongle jongsi banghini bangkethom an apatta pidet putangte kechokche ke lake council kachari atum ta dolo lapen council a Land and Revenue Department atum ta kache-ot thekthe lapen ko-an ma kelang chari nangji abang kavelo pusi neli ke jongdamji. Si laso aputhak prapjin pen labangso longle apatta hini ta kedokok aputhak abangke council atum jasemet man kedo Sir Tuliram Ronghang CEM kehai lapen Land and Revenue asai kam along EM kedobom Sir Amarsing Tisso abang ardi pivek nangpo. Labangso jongsi ardi pipe putangte labangso alongle alam ke abangke kangsamji kali, ingdang thung ongpo pusi neli matha. Karbi Film Society Hamren Regional Committee achunbang Khorsing Kro pini methang ahem Hamren pen kilometer 10 doji kahelo Lammet along Ronghang Rongbong Rong Arak pen Senot Miji atum poho phungdamsi aron ateng pen Rakom Kecho abirta pherangke Hundor Kro pen birta nangpale. Sar Khorsing Kro inut jutang jubat, lun tomo lapen nim rokom kapachingthur anat aning kehangpik abangphu. Anparta alanglitum ahem along akesar ahut penta longri habe sonsi alangli korte sitame longri habe aman pensi chomchevoilo. Non hembang isi chikroisar pen Umlarong longri habe aman kedengdun nangji angdeng lake Khorsing aphan nanglerok ajok alanglita ning arong pensi Rakom choponlo. Pini Rakom Kecho ingsamjin pensi pachun ponlonglo pusi Rongphar Senot pen pherangke aphan pachini. Langmet Umrarong havar along pini Rakom Kecho ke Khorsing Kro habe, Umrarong habe pen kecho nangkok adim ke aphu arni aphi arni angthun dokok pusi pini Rakom cholo, pen pini Rakom Kecho penen mepik pen Umrarong Ronghan habe anta chetongpet lapen adon arap penta pini chetongpet lapen arnam pharo penta chetongpet pusi ne ning arong ponlo lapen engpar ke lamthe neli. Umlarong Ronghang alongri along rong rup pangri pangdon asai along ansose kacherap kachetodun lapen Karbi customary law ajakong kapangtang thekji adim aklong kachelongdun aputhak Sar Khorsing Kro pen aning arong aning kangsam alamthe chepaklangpon. Neli kadokave longri arlo arpu neliphan nangpatangkoklo. Labangso arpu nangpatang along angbong pen Karbi Recho mate pinpomar atum aphanta neli ahin pen chorolo lapen nelitum Umlarong alongri arlo kethe kiding longri habe atum aphan anta chorolo nangchetongdun thek apot lapen rong rup, sorkari sorkaman pen danglok, rong asar pen danglok, burtimen pen danglok, kadokave atum anta nangchetongdun, arleng ongdung pen nangchetong thek apot chorolo. Hanjanglangso Sport Association atum pen patirpi ponsi Jangmi niphai 19 arni, arni kangsam porphai 3 apor pen Greater Hanjanglangso Inter Village Football Championship kapangcheng pon abirta pherangke Bishnu Lekthe pen birta nangpale. Hanjanglangso Sports Association amephu Jiwan Chandra Pathak pen lama kapangjarpon along Amit Puran Terang cherap chetodun. Greater Hanjanglangso Inter Village Football Championship kecheng arni alohi sarpo aman pen kasadun mephu Jiwan Chandra Pathak, manpeng alohi aman pen Karbi Anglong Sewa Kendra amephu Longki Rongpi, rong asar Komala Kanta Bey, KASA rapchunbang Langtuk Timung, rat asai klembang Chuna Sing Phangcho, Diliram Terang, David Ronghang, DSO asai hem pen Babu Singnar, lapen Jayanta Saikia pen danglok kethe keding atum chetongdunsi football kapathu isek ardi pidun. Arni kangsam porphai 4 apor malom pen kapathupon along Jang-et Terang arong ateran pen Moragoi Doigori arong ateran atum angbong kapathupon along Moragoi Doigori arong atum Jang-et Terang arong ateran aphan 2-1 goal pen kapathu chepahaipon. Non malomso apor aphan birta mui tonpon-ik sinang. Kona kulat si methang Karbi pindeng sumpot angpom pin kelong-etpo. Nanglitum lapuson kematha kesung doma? Jongsi do pulote matha nangne. Nanglitum humri-iknon pindeng sumpot akulat along. Bangso akulat along nanglitum Karbi pindeng sumpot, pekok, pini, vampok, chepan, choihongthor, Karbi pe-um, lengpaikom, jamborong, poho, Karbi purse, jamborongso, Karbi brojpin, Karbi bag lapen gamsa hihri sitame long-etpo. Lapen bangso akulat nanglitum arnivang le humri sita ingpu-ikji. Lasi prapjin pen humri-iknon pindeng sumpot akulat Diphu Lurulangso Daily Market opposite Rangsina Sarpo Auditorium Hall along. Lapen nanglitum ka-order ji aphan la aber kipi a-number along humri-iknon. আপুনি বাৰু বিশুদ্ধ খোৱা পানীৰ অভাৱ অনুভৱ কৰিছে নেকি? এতিয়া আৰু চিন্তা নাই, কাৰণ বজাৰলৈ আহিল কাঞ্চ ৱাটাৰ। বিজ্ঞানসন্মত উন্নত মানৰ প্ৰক্ৰিয়াৰে প্ৰস্তুত কৰা কাঞ্চ ৱাটাৰে আপোনাক দূষিত পানীৰ ভয়াৱহতাৰ পৰা আঁতৰত ৰাখিব। Kanch Water. Chorol hoi pok chokor jinjin ta nang na. Igar koi, bong manai, bang serak thang ni pok chokor ong. Kopi pulo bong? Pi pulote? Igar koi ni pok chokor elo ti menmen, dovai nangnam bidam thang ni chechak un-elo. Ajo por dolo ke bong. Pharmacy chingkir lapu bonang ke. Dam langlang lo hi i, kelong beng puji mini. Pok chokor dovai nangpidun tha. Ladak ketok 24/7 open pu. Zero lo anteng pulo man. Nanglitum ajat apor lapen ajat arni le vang sitame nelitum Alon Medical Store ke 24/7 ingpu ponlo. Lahenlo Alon Medical Store, kechengsi Karbi Anglong pen kangpucheng pharmacy. Labangso pharmacy lake 24/7 ingpu lapen ajat adovai le nangji sita ladak longpon-ikji. Lapen kelongle adovai nangli order pikang lote prapjin pen longpon-ikji. Lasi Diphu Medical College and Hospital opposite Alon Medical Store along nanglitum tame humri-iknon. Ansose kachiniji aphan aber kipi a-number along humri-ik tame. Dihin amo phit puthot birta along vangthulo. Hanjanglangso Koi Terang arong Kangbura Terang ahem along Jangmi niphai 18 arni Arnam kethe mate chojun ase karkli mesen pen kapechun. Hanjanglangso Koi Terang arong Kangbura Terang ahem along Arnam kethe aphan kethok kejir asai keklem pon along kurusar atum Khoya Terang, Khorsing Terang lapen Kangbura Terang atum pen keklem pon along ari sangho atum cherap chetodun. Kangbura Terang ahem Arnam arni kachepame asai along rat atum chetongdunsi ahirjume pajirdun. Ong nihu, melin, lok ni anparta don rat chepho chero atum ta chetongdun. Ke-ongdung arat atum pen chora nisan chorapet pen Arnam kethe aphan kachepame asai ingsamjin pen pachunpon. Karbi Lamarjan apirthe along nong kachethang Klong Honserepo Tokbi Cinema Jangmi niphai 19 arni laso apirthe pen chi-osi sangtet cho-endam tanglo. Karbi hamphang mate Karbi Lamarjan apirthe along Tokbi Cinema pu amen kachethang Klong a Honserepo Joysing Tokbi Jangmi niphai 19 arni amena ahem Diphu rongsopi Rongmonjir along arni kangsam porphai 4 ra achitim apor malom laso apirthe pen chi-osi sangtet cho-endam tanglo. Alangli penang an arni pen keso ajoine apor pe arong chevoi nanglo. Chom kachevoi ahut alangli ahem asor osomar donrap lapen ajirpi jirpo atum aphan chi-o tekang. Tokbi Cinema menmen arong kachevoi alam karjulong pen Karbi alamarjan along kacherap kedo abangphu bangphi lapen lamarjan aning kedok rat ning chepa-oi rinti. Karbi Film Society lapen Karbi Culture Society atum Tokbi Cinema karjong nahok le do seta monsam pen kedo longji aphan arnam ahirjume hangpi. Pini abirta abangke la-ansi kangton pon iklo, dome thakme, kurvangthu.